はい、皆さん、毎度おはようございます。よいしょ。おはようございます。聞こえておりますかね。大丈夫かな。はい、すみません。おはようございます。今日は例168ということでね、今日もやっていきたいと思いますので、よろしくお願いいたします。ちょっとね、ツイッターでやってますだけでも言っておこうかな。今日はライブ配信、よいしょよいしょ。いやー、なんか朝は冷えますよね。朝めっちゃ寒ないですか？起きたら短パンタンクトップ寝てるからかな。めちゃくちゃ寒いんやけど、いつもでタオルケット、なんか今年タオルケットの期間短かったなって思って、今朝は日本のHey, Anji, good morning. Thank you for watching. Talk to you later. Yes. よいしょ、ちょっと待ってね。よし、やるか。今ね、ちょっとだけツイッターを書いてますけれども、よいしょ。深井さんおはようございます。グッモーニーです。きこさんもおはようございます。グッモーニーです。皆さんおはようございます。OK。やっていきましょうかと。寒いから切るわ。寒い。はい、よっしゃ。やっていこうかと。はい、おはようございます。昨日ね、夜、久しぶりに夜のガキオズキッチンやりました。ちょっとごめんなさいね、なんかぐだっとなって、最初の入りからまずミスって、お尻もね、決まってたんで、昨日はすいませんでした。で、ご参加いただいてありがとうございました。昨日もね、フィリピンの先生がなんか来てくれて遊びに。それで、ちょっと盛り上がってましたけど、フィリピン料理とかでね。皆さんありがとうございました。OK。よし。じゃあ今日もやっていきましょうか。2021年か2月ちゃうな。9月6日か。早いな。もう9月も1週間やっても、やばいな、このスピード感。うわぁ。どうですか、皆さん。楽器は上期を今、何割もう、だいぶ終わりましたよね。もう 90% ぐらい終わってるのか。90% 弱ぐらいかな。終わってるところで、ちょっとまだね、もうちょい頑張らなあかんなって感じですね。だからもう残りこの3週間か。頑張ります。はい。頑張らせていただきます。ということで、やっていきましょうか。はい。今日まずね、登録者の方をチェックさせてもらいます。よいしょ。ディアと。これな。よいしょ。おいしょ。ほう。8223から、8218、プラス5名の方ですかね。ご登録いただきましたありがとうございます。 Welcome to Gakio's channel. Thank you. Plus 5 people subscribe me during this weekend. Thank you very much. はい、ありがとうございます。まあね、この登録者の方っていうのはね、なんか増えたり減ったりしはるんですよ。まあ、それはね、面白くなかったりとか、なんかためならんなと思ったら、やっぱそれは消しますよね。ガキもその気持ちは非常にわかるんですよね。
今日も以前登録したやつでなんかようわからんけどどんどんのノーティフィケーションだけ来るやつは消したりしてますからね。はい。だからね、まあ増えたり減ったり。やすさんありがとうございます。パチパチパチと。5名ね。ちょっと本当にまあゆっくりですけれども、いやでもこのままやっていかんな。このままやっていかんねんなマジで。あと7ヶ月か。どうにかせんいかんな。渋谷のスクランブル交差点でライブしたろうか。ちょっともうそんくらいせなあかんかもしれん。迷惑系 YouTuber になってもらうどうしよう。やばいな。それだけは避けたいな。はい。OK です。まあそんな感じでね、やっていきたいなというふうに思いますんで、よろしくお願いいたします。やすさんおはようございます。ということで、皆さんどうですか、月曜日。やっぱ楽器はきつかったな、月曜日。昨日、寝た何時だろう。22時半ぐらいかな。いや、もうちょっと遅かったな。22時半じゃないか。23時半ぐらいなんかな。で、寝て、今朝起きたのが5時過ぎ。やっぱ眠いんよな、マジでな。月曜日だけかな、この眠さは。すこぶる眠いんですよね。毎週言ってますよね。月曜眠い説。これはみんな眠いんちゃうかな。なんで日曜そんな遊び倒してないのにな。なんなら昨日ちょっと走ったぐらいしか運動もしないしね。はい、まあね、そんなん言ってもあれなんで、今日もやっていきたいなというふうに思います。はい、じゃあちょっと今日は、今日のテーマ行きたないな。ちょっと重そうやしな。もうちょっとね、10分になったらやりましょう。10分からやって20分で十分。そうなんですよ。このインフィニティチャレンジどうしよう。1万人行くまでやるって言ってもらったけど、残り8200か。8218やな。まずこの18人を早く行きたいですね。1800名ね。で、願わくは2000人まで早く行きたいですね。目標3000人ぐらい行きたいんやけどな、今月中に、上期中に3000。どうしようかな。どうしたらいける3000人。どうしたらいけるか教えて。どうしたら3000人まですぐ行く。残り3週間で3000どうやったら行く。 How do I reach to 3,000 subscriber within a month? やすさん2000人いったらなんかしたいですね。もうめっちゃしたい。なんかもう1800人いってもなんかしたい。まあ2000人はね、一つ大きいあれですよね。節目っすよね。2000は節目よ、節目。節目。ちょっとごめんなさいね。はい、2000ね、行ったらなんかしましょう。ちょっとテイさんと話してきます。なんかしようって。そうですよね、2000はね、大きいですよね、節目としてね。1000人超えたんがもういつだ。でも1000人超えたのは3月か。3月ですね。
2月か。100日チャレンジ始めるって言った時に1000人の壁をね、超えたので、3000人行きたい。いやいや、1万人行きたい。上期中に、とりあえず。あかんあかん。もう7時10分や。もう、楽器は黙って勉強せえということなんでね。はい、じゃあ今日は就職活動。Today's topics isやな。Today's topic is job hunting in Japan. Yay. By the way, 昨日新しいポストしたんで、ニュービデオ、皆さんね、まだ見てへん方いはったら見てください。あれはちょっとね、ガキオが、監督ガキオ、構成ガキオで、ちょっと撮影したものなんでね。オールガキオが撮りました。エディットだけはね、店さんにちょっとやってもらってますけども。どうだったか皆さん、また反応いただけたら嬉しいです。はい、そんな感じでね、でやっていきましょう。よいしょ。はい、やっていくで。はぁ、ほな、レッスンの事前学習ということで、就職活動かを今日は調べていこうかなと。就職活動って皆さんされました？まず、就職活動というものをあなたはしましたか？イエスはノーで言うとどうですか？ジョブハンティング、やっぱジョブハンティングでいいんだ。このね、日本のジョブハンティングはやっぱちょっと変わってますよねっていうのを今日は伝えていきたいなと。どうしようかな。Hunt 出た。Job hunting in Japan。何なんかエド・シーランのページ行った。なんで怖っ。なんか今のちょっと面白そう。エド・シーラン supports hometown soccer team っていうやつがあったね。何これ。なんでエド・シーランのページ行ったん？怖っ。何これ。なんでジョブハンティング調べたよね俺。なんなんこれ。だからこれ、ちょっと待って、これ何？なんかおかしい。バグってる。OK。ちょっとまずこれから見てみようか。Job hunting in Japan、for international student。日本語もあるよ。やばい、これ日本語で読みたくなる。東京大学のサイトですね、これは。まあ、すげえジェネラルなことが書いてあるな。ちょっとこれ読んでいきましょうか。はい、Job hunting in Japan。すごいジェネラルな情報からまず見ていきましょうか。The number of international students who want to work in Japan after graduation has、steadily increased over the last several years。はい。steadily ってなんていう意味やろ？めちゃくちゃ増えとるよってことかな。steadily 着実にやって OK、steadily increased over the last several years and many companies also wish to hire students with international experience。 はいまあそういうことね。海外の人も働きたいし会社も採用したいと。 Excuse me, if you are planning to work in Japan, we suggest you to obtain information and learn about the issue。
はい。We suggest you to obtain information and learn about the issue specific the unique Japanese job hunting. 出た。Unique Japanese job hunting rules, practice, and timeline while in advance. You should also bear in mind that most companies emphasize the Japanese language skills or the business level Japanese skills are required most case. Unique Japanese job hunting この言葉キーですね。キー、今日のキー。Before you start the job hunting, important points note nearly stage the job hunting process. Get to know through the Japanese. 出ました。自己分析、セルフアナリシス。これは海外でもそうなん？そうか、日本だけ？自己分析ってね、やったらやりますよね。何やねん、自己分析って。何？自己分析って、ただやりたいことを考えるだけやろ。めちゃくちゃ難しい言葉で言うとだからな。Importance of self-analysis.Please take this opportunity to think about yourself. Just because you advance in a good academic result, you are wrong too. はい、ちょっと読んでて面白くないんでやめます。Sorry, Tech University. Unique Japanese Job Hunting. このキーワードだけもらっていこう。何これ？神戸ノートブック。この神戸ってまさかちゃうよな。はい。Job hunting in Japan is different from job hunting in other countries in a few ways. In this article, we'll explain a few of unusual points you will need to be aware of if you want to search for a job in Japan, including the unique selection process, how to dress, and that hiring a new graduate doesn't happen year-round, but only during a limited time period. これなんよ。もう一回言いますね、大事なところ。Hiring a new graduate doesn't happen year-round, but only during a limited time period. New hire のプロセス、新卒はいつでも行けるわけちゃうと。限られた時間だけやと。なんやねんな。By using this side, you agree. アグリ押しとかんけへんやん。アグリしてんけど。ちょっと見ていきましょうか。Unique point, new employee all start together in spring. これ、出ました。スケジュールな。Many Japanese, これ日本人の人別に不思議に思わないですよね。学校は別に思ってないです。ただ、やっぱ不思議なんですよ、これ。Unique points. よう考えたらやっぱ不思議っすよね。Many Japanese companies begin their fiscal year in April. はい。fiscal year in April が始まる。Student graduate. やばい。疲れた。もう早くも疲れてる。Student graduate in March and all begin their employment together in April. 何言うてんのこれ。Student graduate in March. はい。ちょっと集中したらあかんな。And all begin their employment together in April. そうなん。Beginning with learning about their companies and business etiquette in general. Some companies also do hiring in the fall, but these hiring periods are often reserved for special cases such as international students who were unable to start work in April. なんじゃこりゃ。金谷さん、小梅さん、大輔さん、おはようございます。Good morning. Thank you. ありがとうございます。皆さん来ていただいて。昨日のね、夜についてまた来ていただいたり、ありがとうございます。Thank you です。今日はね、就職活動についてやってます。日本のね、ユニーククレイジーな就職活動。ただ、クレイジーだけど、楽器の体力も今日クレイジーやばい。
めっちゃ眠い。やばいで、水飲むと寒いし、なんかこの部屋。やばい、今日上着持ってきたよかと。天気悪かったですね、週末ね。外干ししたんですけど、なんか、でも乾いたな。昨日の夜置いて朝乾くんよ。まあ言うてまだ9月ですからね。ネット経由でエントリーします。昔深井さんの時とかでどんな感じだったんですか？学校の時はもうネットでしたね、ずっと。むしろ何でエントリーするんだろう。送ってたのかな、履歴書をダイレクトに。これな、みんな同じ服着るよな。リクルートスーツ。まあスーツっすよね。小梅さん、半袖寒い。マジ寒い。ちょっとミスった。で、今冷たい水飲んでるから余計寒い。マジ寒いっすよね、なんか。小梅さんって僕と直で会ったことあります？いきなりこんなん聞くのもあれなんですけど、なんかね、誰かが小梅さんは僕の友達ちゃうか説を唱えてて、小梅さん会ったことあるか何かだけ教えてほしいですね。花屋さん、はがきですか？はがきか、就職活動。えぐいな。はがきか。はがきやばいな。はがきですか。小梅さんないか。じゃあごめんなさい。この説は、終了しました。昨日ね、夜ちょっと知り合いと話してて、いや、いつもいるやんって、なんかこうから始まる犬のアイコンの人みたいなって、あれ、多分ね、あの人やで、みたいなこと言って、マジって言って、そうなんや、いつも見てく、いつもコミュニケーションやってるんやけど、とか言って、多分こっそり見てくれてるんやで、とかいう話になって、俺は小梅さんやと思ったんですけど、違うかったんですね。失礼しました。はい、it explains rules about how to dress in Japan job applicator. これな、おかしいですよね。まあまあ、わかるっちゃわかるけどな。Both men and women are expected to avoidなんていうかな wilder hair colors and keep their hair as close to their natural color as possible. As close to their natural color as possible. As close to their natural color as possible. Be sure to wear suits in a color like black, navy, or gray. そうね。どうしてって社会人みんな茶髪やのになんでさ、いやみんな茶髪でもないか。社会人茶髪ではないか。社会人茶髪ちゃうか。ごめんなさい。社会人茶髪ちゃうな。でも男性やったらヒゲを剃るとかね。どう思いますか皆さん。この中に人事でやってる人いはりますか？人事経験ある人。まあまあ、深井さんとかそうなんかもしれへんな。採用の経験ある人いますか？どう思いますか皆さん、こういうの。Japan's job hunting system has a lot of rule about hair color, hairstyle, clothing, and even women's makeup. そう、女性の化粧までな。But the most important thing about your personal grooming is to be clean, healthy, and practical. But the most important thing は your personal grooming. グルームって何？あなたの心が綺麗なことが求められるとかかな。ねえ、グルームって新郎書いて。ちゃう。綺麗に整えるとかな。いやいや、これやめてや。最も重要なことはあなたの
中身や健康さ、プラクティカルでなるな、快活とか、そんな感じ。元気あるでみたいな感じかな。どういう意味や。まあ元気いっぱい実務的な感じか。It's best if you present yourself cleanly and offer the company's bright and sunny impression. 何や sunny impression で bright and sunny impression。 ブライトでサニーなインプレッションを与えるには同じ髪型して同じ化粧して同じ服装ならなあかんの。はい。でね、ちょっと前言いましたよね。学級就職活動の時に楽天面接受けたんですよ。その時、海外のなんかがすごい頑張りたいなと思ってたんで。それで、言いましたよね。前回も話したかもしれんな。二次面接とかかな。そしたら、まあまあ外国人の人も行さん言いはったんですよ。外国人の方がむしろ多かったね。それで学級その時、なんか海外から帰ってまだ数ヶ月だったんで、まずそもそもこのカバン持ってなかったんですよ。この今男性が持ってるカバン。だからリュックで行ったら、リュック、みんなね、外国人の人もこのスーツのカバン持ってて、やばってミスった浮いてもうたと思って、リュック持って、リュック背負ってたんですよね。それで、こんな感じになって、グループ面接だったんで、こう、カバン置いたんですけど、立たなくて、楽器のだけ。みんなピシッて立たしてんのに、これ立つでしょ、このリュック、このカバン。立たなくて、リュックがなんかもうずっとこう片手に最初持ってて、途中こう、自分の足にかけてました。まあいいんですけれども、まあこういうのが必要ってね。深井さんありがとうございます。深井さんもやっぱはがき世代。多様感じなので人柄重視かな。まあそうっすよね。ダイバーシティって言われてますからね、人柄。でもそうは言っても、変なやつ来たら困りますよね。まあ、変なやつがどこまで変なやつかっていう感じなんですけど、茶髪でヒゲ生やしたやつ来たら、茶髪のヒゲは落とされるんちゃうかな。どうなんやろ、普通の会社は。普通の会社はね、なんかいわゆるイケイケな会社、ベンチャー企業とかは別にそんな気にしないかもしれないですけど、普通の会社は落とされるかな。まあベンチャー企業でもやっぱ気にするのかな。まあでもその人がすごかったら何も多分気にしないでしょうね。Unique Point 3 Internship。インターンシップね、あるよね。今日はじゃあ、就職活動のジェネラルな情報にしましょうか。日本の就活は、一斉に始めます。そして、服装とかが、同じことが求められます。そして、日本語でちょっと調べてみようか。いや、もうめっちゃ眠いさ。就職活動になってもったやないか。いいね、これ。こういうのいいね。外国人の就職活動、日本の就職活動とどう違うそう、独自のスケジュール。ガキオラの時はもう4年生の4月結構決まってたもんな。いわゆる大手企業っていうやつは。ガキオはそっから就活しだしたんですよね。で最終的にバナナ売ってたんですけど。やばい、もう時間ない。深井さん、最終面接の偉い人の考えもありますね。もうそこね、そこですよね。偉い人がどう考えてるか。外国人がショックを受けた日本の就職活動。Emerald Moore, Ohio. Good morning. Thank you for watching here today as well. Now we are talking about how unique Japanese job hunting
日本人は残業するのが当たり前。うちの会社そんな少ないですね。早いですね。基本的に周りの日本人優しい、働きやすいと思うけど、労働時間が長いの。まあ、これはね、いいな。就職活動から日本の働き方っていうところ行きたいね。日本独特のコミュニケーション。日本で当たり前の就活数、実は珍百景。珍百景って書いてあるの？珍景。なんていうのこれ珍景？全国で新卒採用を一斉にやっていることに驚きました。特に女性が同じようなリクルートスーツを着たり、壁を束ねたりする攻撃、衝撃、オーストラリアではスーツのマナーも日本ほど堅苦しくはありません。まあそうね。日本の評価基準の特集、オーストラリアでは基本、実力主義、新卒はあまり重視されていません。あと大学のそうよね。大学の成績あんま関係ないですよね、正直ね。それより自己 PR や志望動機。まあ外国人の人には難しいからやっぱ。実力主義。やばい。30分なった。行くしかない。Alright, it's time to have her. It's time to have her. Just a moment, just a moment. Oops. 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 Okay. Hello. Hi, good morning. Good morning. Can you hear me clearly? Yes, no problem. I can hear you and see you. That's great. Nice to see you again today, Gakio-san. Hi, nice to see you. So, how's your weekend? Well, probably same as usual. You know, there's not much to do these days. So, I think I worked last Saturday. I worked a little also yesterday. And I cooked dinner last night. What did you cook? Oh, I made, do you know baked kimchi fried rice? Kimchi fried rice? Yes, kimchi fried rice, and then I baked it. You bake it? Yes. After making kimchi fried rice, I baked it. Maybe I can show you. There. Oh, is that kimchi fried rice and it's like a bibimbap? No? Well, maybe you can say like bibimbap, but bibimbap has more vegetables. Yes. This one only has kimchi, and then I put it on a tray, like a square tray, and put a lot of cheese on top, and then baked it. How's it taste? A little bit spicy, and it was nice because I really love the taste of seaweed, and the way you eat it is you get a spoonful. You get a spoonful of it, and then you wrap it in seaweed paper. And then you eat it like that. Wow. It must be taste nice. It is. Wrapped by seaweed. It's a Korean seaweed, right? Yes. Wow. That's good. You know the seaweed wrap? Like the small ones? Yeah, I know. Yes, the ones you can eat as a snack. That one. It's a kind of salty seaweed. Salty, yes. Salty and touched some oily. Yes. The one I bought was a little bit more oily compared to the previous ones I bought. So it was a little bit messy on the hand, but it was okay. It was fun to eat it that way.
you don't really need plate anymore. Okay. Yeah, I got it. Yeah, Well, Casey posted, here we go again with food. You guys makes me hungry. yes, early morning. But Gakio-san, last night, I think I saw you have like a video. I don't know, is it live video, Yeah. Gakio's kitchen? Yeah, right. Gakio's kitchen. So I also made some otsumami. Otsumami, it's some food with good with drink. How do I say in Tagalog? I forgot. Otsumami. Pulutan. Yeah, pulutan. So I So made what did you make? Yeah, I made your 3 otsumami. One is it's a tofu salad. So on the tofu, I put in on there. Yeah, that one actually it tastes like Korean style tofu. On the tofu, I put it on the, how do I say? It's a small. I cut your onion like a small dices, then put it on the tofu. And what else? Is it white onions? Yeah, white onion. And then put it on the sauce. Sauce it tastes like it's a kind of Korean style, like a Korean barbecue sauce. Then mixing some spicy one and oil. Then it was tastes good. Then what else? Chinese. What is that? Just a moment. My friends told me I boiled some vegetable. Chinese chive. Chives. Chinese chive. The boiled Chinese chive, then put it on some soy sauce and some chicken powder. Do you know chicken powder? Yes, it's right. I can imagine. Yeah. Chicken powder, then soy sauce, then I made some taste to the Chinese chives. Then put it on the egg. Raw egg. Like raw egg? Yeah, raw egg. It's only the yellow part. So I remove the white one. The egg yolk. Egg yolk. Yeah, egg yolk. The yellow part is egg yolk. Egg yolk, yeah. Then I ate it by mixing your Chinese chive. Wow. I think Japanese pulutan. Japanese pulutan is really healthy. Yes. We call the otsumami. Otsumami is basically salty, but looks like healthy. But some of the pulutan is not too great for our body because it's too much oily. But otsumami is a kind of light food, so that's very different from the Philippines. I mean, in the Philippines, I don't think we have a healthy otsumami or pulutan in the Philippines. So I can't think of any. Maybe the healthiest I can think of is peanuts, Yes. Yes. Do you guys But also mostly... sisig also the pulutan. Sisig, it can be a pulutan, and it's also eaten with rice and egg, sisig silog. Yeah, I love it, sisig. Yes, but sisig is really unhealthy, too oily, too fatty. Yeah, I got it. Yes, but I guess that's what makes it so good, Yes. I'm hungry. You haven't eaten breakfast? Yes, I haven't. So probably after
the lesson, I'm gonna drop by the convenience store and buy some Something. food. Yeah. Yes. Oh, so hungry. Yes. You and I both. Yeah. And then today, what I want to talk you about your job hunting. Job in Japan- hunting. in Okay. Japan. So, by the way, have you experienced the job hunting? Of course, right? A little. Uh-huh. So, can I ask you how many companies did you experience before Raja? Including internship? Yes. I guess two. Only two. Only two? I know. All right. Yes, two. Yes, only two. Before I started, rare job. Because Mm-hmm. I graduated in 2011. All right. All right. Mm-mm. This is And then I think I started in rare job in 2013. Okay. Oh, it's the same as my, how do I say, fresh grad. I graduate 2013. Then working started 2013. Ah, with rare job? Or No, my previous job. So I started the rare job 2016. okay. All right. 2016. So 5 years ago. What kind of job did you experience on your internship? Oh, internship. I worked for, do you know SM? Yeah, SM. So SM has a lot of different, how can I say? Maybe because it's a corporation. Mm-hmm. Yes. So it has a lot of different, group of companies. And, well, we have SM malls, as you know. But in my case, I worked for the real estate department. So What is their that? company. The real estate? Real estate. So condominiums. Okay. So they call it SMDC or SM Development Corporation. Okay. So Okay. SM's condominiums. So yes, I worked there as an intern, and actually I worked for 3 different departments at that time. Wow. So I experienced the accounting department, the business development department, and the project development department. All right. So I had 3 bosses. So how long have you been with your SM? Oh, I think it was a short internship because I only needed 600 hours maybe. And I was able to finish in roughly 4 months. Okay. Okay. If I'm not mistaken. Okay. So you said 600 hours. That one is some required to Required for what? for me to graduate. Oh, really? Yes. So is it common? I mean, there for graduate, you guys need to have some job hunting experience. I mean, their internship experience. Yes. I think the it just differs between the required number of hours. So it's different for other courses. In my case, based on my curriculum, it's I think 600 hours. Okay. If I can remember correctly, because it's like 10 years ago. So, So, what is your course, by the way? oh, actually, good question. My course is very different from, my work experience. My major was tourism. All right, tourism. That's why you love to travel to Japan. In general, I love traveling. And yes, Japan is one of my favorite countries. I got it. In tourism, but
you guys need to have a kind of internship experience. Yes, we do. Actually, I had to work in the tourism industry or service industry. For example, hotel Okay. or restaurant or bar, something like this. But I was able to find an internship in SMDC instead. Yes, but I actually, ask for the approval from my university if I can take an internship there. So they actually approved, and there was no problem for them. So that's why, I took an internship there. I got it. So, when did you graduate? I mean, the exact month. Oh, in the Philippines, the end of school year is usually March. March. All right. It's the same as Japan. Yes, March. So fiscal year starting from the April. In the May? Philippines? Yeah, May. Well, for fiscal year, I'm not so sure, but school starts in June. In June. Okay. June. But that was my time. That was my time, Gakio-san. I heard nowadays it's a little bit different. Like I have friends who already have their own children, and their children start school in August. Oh, really? A little bit different. And when I was still studying, I think in my case, the level or the grade level is different also. Like we only have until 6th grade elementary, and then 4 years high school, and then another 4 years or 5 years in college, depending on your major. Now, I think nowadays, they or the levels are different. Like they have until 12th grade. So like they have senior high school now. They have 7th grade, 8th grade, 9th grade, like this. So a little bit different from my time. I feel so old. So your time, when you graduate from the university, you are still 16 years old. Is that correct? Oh no, I graduated in high school when I was 16 years old. Harvard University. Right? University, I was 2011. I was 21 years old already. 21. Okay, I got it. 21. But my birthday is in January, so that's why I was 21 already. Most of my batchmates are around 20 years old. Okay, I got it. Yeah, in our case, we have elementary school 6, then 3 years junior high, then 3 years high school, then 4 years for university. So we graduate from the university at 22 years old. Yes. But yes, your time is almost 20 years old, so 2 years gap compared with Japan. So I think. So as you said, you graduate from the university at March, right? End of the school. Then In March, yes. In March. Then when did you start? I mean, your first career. First career. Oh, my first job. Yeah, because in Japan, we also have a graduation ceremony at March. Then starting at April, we are going to start. This is a very common style in Japan as a fresh grad. However, I'm sure this is Japanese style is a bit very unique. I think most of the country, people are going to start job hunting after graduation. Is it correct? That's right. Yes. So, Well, we do have job fairs before we graduate. So I think usually in the Philippines, for others, we actually start looking for jobs
before we graduate, but a few months before we graduate, sometimes after the internship. So depending when you can finish your internship, sometimes right after your internship, you look for a job or you look for a job, or you're right, after graduation, you take you take summer vacation and then you start looking for a job. So sometimes it's like that. So I think it depends on the individual, but yes, and unlike in Japan, the usual is after you graduate in March, you start working right away in April. So in the Philippines, I think it depends on the individual, but most of the time, some of us try to apply, for a job after graduation, or we go to job fairs before we graduate, because universities usually hold job fairs before we graduate, and we have to go and we have to attend those. So yes. So job fair is going to hold by your university. In my case, in my experience, my university held some job fairs. Okay, I got it. So they invite companies. So your case, 2011 March, you graduate from the university. Then, do you remember when did you start your work? 2011. I think 2011. I can't remember so well. It's okay. Because there was also a time I tried looking for a job in Singapore, but I think that was in 2012. Oh. I think. 2011, maybe I started working in September. Okay. So September, if I remember correctly, around September. So around 6 months, you got there some gap between their graduation to entering your new work. That's right. Oh, but Gakio-san, our graduation ceremony, the ceremony is actually the end of April. Oh, really? Okay, I got it. So in March, that one is finished the class. The school year. The end of April. My graduation was around, the ceremony itself was, I think, the third week or end of April almost. But it depends on the university. So again, this is not the same for everyone. So it depends on the university, because universities usually rent the place. So, a lot of universities have to reserve the place, so that's why the dates are different. I got it. Yeah, in Japan, we have a very, unique ways to have job hunting. A lot of unique ways, but, one of that one is, as I said before, we are going to start together job hunting, basically. Then together? Yeah, I mean together means for example, like third year of April. This is the start date of job hunting. So on that, for example, like April 1st, that one is release date of all of the information from the company. So they're focus on to the access on the internet. They apply to the rest of the company. I think that one is April 1st. So in your case, Gakio-san, how did you look for your first job? What method did you use for job hunting? My case, I looked for by internet. So I register some kind of the fresh grad there, some job site. Then from that job site, we can apply to their some of the company. So in my case, I applied to that one.
we also have a kind of job fair. Sometimes it's organized by a university, so which is held on the university. But we also have a kind of general job fair, which is held on some very big, auditorium. I see. Maybe it's like World Trade Center in Manila. Yeah, it's a kind of that kind of place. Right. I see. So, in your experience, Gakio-san, was it easy to look for a job when you're a fresh graduate in Japan? It's not really easy. I think for some of the people have a very unique experience. I think for them it's really easy, but for many people it's not easy because many students apply for a lot of company. For example, like 50, 100, but they cannot get their job offer from the company. But my case, I also applied around 20 or 30 companies. But my case, it was a really slow start. I mean, many people already got their job offer, but on that time I was still on the Manila, so I couldn't start job hunting on that time. Yeah. Anyway, that one is it's a kind of a very not good memory, but it's one was a very, how do I say, it's an unforgettable time. Unforgettable, I see. Yeah. So it was challenging, but you were able to get a job. Yeah, right. I think that's the important thing. I mean, the important thing is you were able to find a job. You didn't give up, no matter whether it was hard or easy, but... Yes, right. Sorry, it's already time. Unfortunately, yes. But here is our lesson feedback, Gakio-san. Thank you for sharing today. Let me ask you more next time. All right. Yes, about your job hunting experience. But here, can you please check your grammar? So in today's lesson, instead of saying it was a taste good, you can say... it tastes good. Yes, okay. And it's too much oily? It's too oily. Only too. Yes, that's right. You don't need much there. Okay. And let's practice a few pronunciation. Can you say salad? Salad. Very good. And really? Lily. Good job. Okay, so Gakio-san, I'll see you again on our next lesson. All right. Thank you. You're welcome. Have a great day and stay safe. Bye. Bye. Thank you. Bye-bye. はい、ということで終わりました。もう超リラックスモードですみません、やってます。靴脱いでました。はい、終わりましたね。今日は就活のことをこっち話そうと思ってたんですけど、ごめんなさい、なんかちょっと向こうの就活の話聞いたらちょっとね、いろいろと聞きたいことが多くなって、ちょっと向こうの話聞いてましたね。まず今のアンジーが言ってたのは、インターンシップが結構リクワイド、卒業の要件に必要だって言ってましたね。600時間って言ってて、600時間600時間か。で4ヶ月ぐらい働いてたってね。SM っていう、シューマートなんかの略なんかな、なんかそういう大きい会社があるんですけど、そこで働いてたって言ってましたね。で彼女はレアジョブの前まだ2社しか働いてないというですね。で2011年卒業だから、ただ学級の2つぐらい年下なんだろうな、年齢的に。で卒業式が4月の末だと。で働き出したのが9月って言ってたんで、彼女が言ってたのはやっぱり日本って3月に卒業して4月から働くみたいなの多いですよね。でもそのギャップの中で就職活動をやったりしてたって言ってましたね。でジョブフェアとか、あとはインターンシップがいつ終わるかによって、そのタイミングが変わるっていうのを言ってましたけども、
やっぱ日本と違いますよね。日本ってね、一斉にありましたね。多分僕らの時代でいうと3年生の10月ぐらいから解禁されて、で大体半年で決まる人は決まってましたね。だから4年生の4月の時点でもう大手のところは内定が出てましたね。はい。で学校は逆に言うと4年生の4月から始めましたね。なんでかっていうと、それこそフィリピン行ってて知ったんですよね。でフィリピン帰ってきたのは2月ぐらいに帰ってきたんですけど、またなんかその1ヶ月ぐらいまたフィリピン戻っちゃって、ラグビーの試合があったんでね、ラグビー向こうでやってたんですけど、それにおっちゃんとかが呼んでくれて、ラグビーの試合しにねフィリピン行ってて、そしたらもう気づけば4年生の4月からやりましたね。ちょっとあの時きつかったな。そしてなんかもう周りはねいろいろと決まってたんでね、お仕事がね、その中でやってたのが懐かしいです。はい。Thank you very much。 学歴とか関係なくなってけど、学歴って言葉なんていうんやろうな。 History of the school。 学歴、こういう表現合ってんのかな。海外も学歴はねあると思うんですよね。というのはレアジョブの講師も最初はねUniversity of the Philippines っていう向こうでいう国立のトップの大学の、学生からね採用してたっていうところで言うと、これも学歴だったのかな、になるんでしょうね。今はもうそこにめっちゃフォーカスしてるわけじゃないですね。最初はそこでしたね。今も優秀な人は取ってますけれども、今は別にその学歴っていうよりはその優秀な人を取ってるっていう感じですかね。深井さん、以前に比べると学歴重視されなくなってきてるけれども、その人の会社のグレードが位置づけられることもあります。そうなんですね。会社によってか。うちは多分ね全くそこないですね。学歴は全然ないかな、うちの会社でいうと。規模がっていうところもあるかもしれないんですけれども、あまりうちは関係なさそうかな。いわゆる他のなんか超大手企業とかというよりは、そこまで関係ないなっていうところですね。How's the weather in Japan today? It's cloudy. It's cloudy. Actually, last a week, it's not good weather. It's a really cloudy and rainy days. I don't like. Then it's getting colder. Even though I'm wearing a 半袖シャツってなんていうの。はい、ということでありがとうございました。今日はね、就職活動のところの前半戦でフィリピンの方のをいろいろ聞いてみました。でフィリピンはね20歳ぐらいで卒業するんですよ。今はちょっと変わったって言ってましたね。だから、昔はね、だから大学に向こうに留学してた時にちょっと2つぐらい年下なんですよ。だからなんか高校生みたいでね、そんな感じでしたね、周りの友達が。はい、ということで、今日もこれで終えていきたいなというふうに思います。ありがとうございました。You miss gyudon for the morning breakfast. I miss gyudon too. I wanna eat. やばい。ペコパ。なんか減った。お腹減ったし、ちょっとなんか食べようかな。学士、修士、博士の区分け。それはなんかありそうっすね。どうなんだろう。海外もそれはあるんだろうな。もう修士とかマスタードクターでなったらもう多分入り口が違うんでしょうね。でも同じ入り口でやってる人もいるな。ガキオの前職はすごかったな。海外修士が2人ぐらいいましたね。あれでも同じ一緒の入り口で入ったな。でも給料が違うかったな、ちょっとな、最初の。Oh my god, 牛丼 I miss 吉野家。母。I miss you 吉野家。食べたい。はい。
じゃあね、今日も終わりたいと思います。ありがとうございました。So, let's see you tomorrow. See you tomorrow. Then, yeah, last night I posted my new video. It's about your gacha plan. So, if you don't still watch that one, please check it out. Thank you.